There is a race
Jesus, siyabulela Thixo wethu namandla. Siyabonga Baba. Sizazofisa ngakho Thixo wethu namandla. Help us Thixo wethu namandla. Silive Thixo wethu namandla with enthusiasm Thixo wethu namandla. Silimamele Thixo wethu namandla. Khwayimile inhliziyo zimhlophe egameni likaYesu waseNazaretha. Help us Thixo wethu namandla. Sireceive Thixo wethu namandla izwi lakho with gladness. Silenze Thixo wethu namandla silipractice in the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Same kanjalo bazalwane sicela sishaya izandla kakhulu tade siza ngaphambili. Sahlala phansi. Mandibulise omama kwakhona, otata, abantu abatsha, iSunday School, nabantu bonke abasibukele online. Siyaqhubeka netopic yethu about understanding fasting. Subtopic yethu is about religion versus believing. Sithethe kakhulu ke about this, but ndifuna siphinde siqale phaya ku Second Corinthians chapter 11 verse 6. Ubani yaphawula intshumayelo yami yokuqala ibingena points kakhulu. Into ibanga ibingabi na points kungenxa uba beningafuni ibe cognitive izapha engqondweni qha. Ndifuna kube i-change endiyibonayo. Apha ecaweni andiyifuni le nto abantu abashukuma mpela xa kushunyayela, because ithetha unless kukho umuntu ofayo, because xa uyijongile le nto yokuphakama kushunyayelwa inento nokwenza nobu-religious ubuthile. Because if bekuthiwa ucinga ngomntu onguThixo, kuthiwa ke ngoku anti xa uzoshunyayelwa sithetha ngoba nguThixo othetha nathi, ke ngoku uzulela uThixo othetha nawe. Kutsho ukuthi ikhona le nto ilibalekileyo mkenzana. Kangangoba ndike ndiphawule i-most yethu kule group emnyama kukhona ixesha elibizwa uba lixesha likaThixo xa begida pha. Uphawula uba xa sekuthiwa kuyashunyayelwa ke ngoku sithatha ngoba nguThixo othetha nathi ke. Bayalala abanye bayaphuma bayahamba. La sense yokuba ilizwi li-inspired by God. Yes. Awuyihoyi loo nto, because into wena ukushumayela ipart yenkqubo yecawa. Kuba ngokweprogram ngoku siyanikela ngokweprogram akho nto ereal. Uthi uPawulos I may be unskilled as a speaker, but I'm not lacking in knowledge. We have made this clear to you in every possible way. La verse ke bendiyitsho lokuni uba noba sikhula ngokushiyana, because abanye yayicotha ingqondo kwasesikolweni. Wena ikhulayo bancedisa abantu bacothayo uba ubaxelele ukuba apha we are dealing with God. Apha sijongene noThixo. But ke ngizofuna siqhathanise i-religion and believing
in terms of ezizinto zi-8. Then into yokuqala endifuna sijongane nayo kwizinto ze-religion okanye masiqala sijonge laa vesi babi. uPawulos afike ebantwini phaya bekhonza benenqwaba yoThixo. Ngaba kuse-Athens noba kuphi. Apho afika kukhona ne-inscription ecaca uba yilabel, kulabelishwa lo Thixo nguye, kubhalwe to an unknown God. Abe sithi uPawulos, ndiyavuma you are religious ngolona hlobo, kodwa ndizonixelela ke ngalo enithi nguThixo, nguThixo ongaziwayo. So ndithi ake nileqe ulwazi, not just for the sake of ukwazi, but ulwazi onalo malutshintshe isimilo sakho. Xa sasesando sisebancinci siyi-Sunday school, zikhona izinto ezazibonakala uba zingabonakala ngathi zi-religious kodwa zazingekho religious. Kwabanye abantu zaziyindlela yoku-acknowledge ubukho bukaThixo in a way ne-focus. Kudala xa kuthandazwa kwakuguqwa. Le nto yokuguqa yayenza ungabuphukuza mpela. And ngokuguqileyo nguwe nesitulo sakho uzoba nesithukuthezi because akho chance. Ndiyayibona le uzulazulwa mkhabalaza seyikhona. But kudala kwangakhatyalazwa kudala kwakuguqwa and kwakuqiniseka beminyango kuvaliwe so that wena uzuvala amehlo. Ndicingela uba amehlo omnecaweni avalelwa ukuba ufocuse kulungabonwayo ukuze ungaphazanyiswa ngaba babonayo. Kule mihla sikuyo kulula uba kuthiwe ngokuthandaza uthi uyeva umuntu uyaqhwetha. Xa uthi uyayijonga lento akuqhwethela yona uzothi inwele zakho zime kakubi apha ngasemva. Yaphela isense yokuba lo muntu njeba uthi uyathandaza uthetha nomuntu omkhulu. Andike niPaul uba apha emhlabeni umuntu xa ethetha nomuntu omkhulu awuthethi naye. Umzekelo xa kufika utata uMahlobo apha mamalishi ndibhizi ndithetha naye ungandiqhwetha. Ngeke undiqhwethe kuba u-acknowledge lo ndithetha naye noba undiqhelile mna kodwa lo ndithetha naye mkhulu niqhwethanelani ipho xa kuthandazwa. Sometimes siqhwethane ngokukuculwa ingoma ethetha directly to God ekwi-second person ethi you ethetha nokuthi xa usithi you or yo befamba wonke umuntu uyazi uba ubhizi uthetha nomuntu omkhulu. Befamba undiqhwetha only xa kukho umuntu ofayo. So bazala make siphozese ulwazi. Make sibe nolwazi, ulwazi lwethu lutshintshe indlela esenza ngayo. So Paul stood in the midst of the Is it Areopagus and said, men of Athens, I see that you are very religious in all aspects. Yababona abantu bakhonza kodwa kufuneka uPawulos ebashumayezile. That's why ndake ndathi maprinsana xa sishumayela ivangeli awulibizi igama elithi andinibizele ecaweni yam. You don't do that. Ayizange yabakho ndawo. Kangangoba ubaba uzokajonge apha zikhona indawo like naxa uPawulos ebeshumayela kubazalwane bese Thessalonica nabase Berea. Abase Thessalonica ngaba kuthiwa wathi sashumayela uPawulos bavele bangcama banomsindo. Kodwa kuthiwa abanye they were persuaded and they joined Paul. Abantu xa ubashumayeza ubakhupha apha ecaweni. Xa kule cawe bacawa kuyo ireligious.
Yabona umzekelo njengoba ngumfundisi wase Christian family funeka ndinifundise kangangoba ndingabe naxhala ngani noba kufike bani. Ndazi ukuthi uba kufike umuntu ofundisa inyani ngeke amthathe wase Christian family. Angathatha owase Christian family week kuba efike wafundisa ubuxoki. Nasezikolweni mos uprincipal uyaqiniseka ukuthi isikolo sakhe siphezulu. Kangaba umntwana ngeke athatheke. Umzekelo isikolo sika Papa sipasola ngo100% kwa grade 12. Noba ungafika ubeka isikolo pha icakwe isikolo sakhe umkhukhwana pha. Ubanika ama biscuits. Ngeke baye. Because ukuze ubathathe abantu besikolo sika Papa kuyofuneka ukuba utitshe ngaphezulu kwesiyasikolo. Utitsha i-subjects ezizizo. Kangaba nami kuze ngiqiniseke ukuba ndifundisa kakuhle uba kuthiwa nje ukhona umuntu ozoqala i-AFM apha emagate. Funa ndinithumele ntamba niyocula sino. Hambani niyocula khona, hambani niyogida, hambani niyobaza inhloko pha ukwenzela bamahedeni amaninzi abone uba kukho abantu kulaa ntente. Izoqalwa ngumfundisi wale elibodwa waye ngapha eNgqeleni. Ndiyazi uba umfundisi waseNgqeleni ubufundisa ilizwe elifundisa akazibathatha abam. E-Christian family fanele kuphume umuntu owileyo. Kuphume umuntu otsalwa bubu religious sazi uba uwile mhla waphinde wavuka uzophinda abuye. And uba uvuke nyani noba sozama ukuhamba uzobuya akwanjwa apha. Nindivile? Awuzothini? Awucingi qinisekile ngalonto awuzohamba thatha Malimba lapha. Nobukhubekile uzolile lapha. Andizukubamba ngamthi. Ndizokubamba ngenyaniso. Thina sabethe ezikolweni zethu. Isikole kuthiwa indaliso. Wawubethwa phaya adathi omnye utitshala ngosobethwe ngomnyathi komgqithise ngapha mayidi. Xa ubethe le staff room nje uyazi uba kukhona omnye zakho kuthiwa ngumem banibani bangambizi. Yena waiting ngosethe kamgqithise ngapha mayidi. Akubethe abe sethi akuthanga nco. Apha ngaphakathi. Khawubuye emntwana nina uthetha ngeza style sakhe sobumisi. Zange ndihambe ndaliso babetha bancama because imfundo yayipha. Noba ndingeva kuthiwa hayi ingathe ejika indaba kungcono kubethwa kakhulu, ingathe endaweni ethila kubethwa kakhulu nako manqunguza kuthiwa hayi khawuye pha kubethwa ayamsebenzi. Ndilapha kubethwayo ndigcinwe imfundo. So icawe zonke befana babantu zibagcina ngenyaniso ngemfundiso einyaniso ukwenzela uba athi xa ephumile kwazi nabantu busibani banuwile. Sithi ke phaya uPaulos nizobona xa sesijonga aba base Thessalonica. Abase Thessalonica bafike balandela uPaulos. Kangaba noYesu kuthiwa wathatha phansi bonke abafundi bakaYohane. And uYohane, he was happy with that. Because uYohane, imfundiso yakhe nobhaptizo lwakhe, yayilubhaptizo lwamanzi ukubhaptizela abantu enguqukweni. Kwazofika uYesu ubabhaptiza ngomoya ingcwele nangomlilo wabakhulula uYohane bayi. Hambani. So Paul stood in the midst of Areopagus and said, "Men of Athens, I see you are very religious." Kuthi wonke umuntu uThixo wakhe pha. Wonke umuntu uThixo wakhe unendlu akhonza kuyo. Yes. Next. Uthi for a while I was passing through and for while I was passing through. Kuthi uthi apha ifana nawe ndweza uselalini ethile uyabona bonke abantu baphethe amaculo neBhayibheli. Baphethe amaculo neBhayibheli. Bonke bayezicaweni. Kuthiwa while I was passing through and examining the objects of your worship, I also found an altar with this inscription, to an unknown God. Kuthi umuntu ngamnye pha ebene subject of worship. Subject of worship. And xa sinokuthetha inyani bonke abantu banayi subject of worship, even aba ba religious.
and sendiyifumene uba most yabantu abasezicaweni i-subject of their worship is their emotions. Yeah. Kangangokuba ubuya Phawula nango ukuze bagide imajority yabantu funeka ingoma iqala ingqale kuThixo wakhona. Ingoma kaSino ike yathinta emotions zombona egquma pha eza ngaphambili sithi. Mbona ba ke ifikelele kuThixo. Ifikelele kwi-subject of worship. Ne-worship team xa ilungisa ingoma zakhona funeka ziqiniseke ukuba ziyayithinta la subject of worship. I-subject of worship ebantwini zii-emotions. And majority xa ilila ililiswa kuba uThixo wakhona uyathinteka xa ukhalisa. Khalisa malo. Uma lo kwedeni gijima suhamba ngathi umuntu omdala. Suthiwa suhambe kade ngumtshakazi esanda kubeleka kusho ubani esanxiba amajali imali esahlonipha utatazala kodwa subhewuza hamba kakuhle makoti. uThixo we-emotions ukhaliselwa laa nto ukhalisa kwedini. Kubani ozobethela nkwenkwe okanye ngufundo lo amosho umalo isho kanjani le nto akho lishukuma apha emqondo njena madoda akho kwanto inyakazayo elas ngengabikho yabo noma lo sebesazi bayenziwa kanjani yenza ngale ndlela nenza ngayo ukuze nifikelele kula object. Yabona malirishi yabo. So uthi uPawulos xa bendigqitha examining the object of your worship. Xa bendigqitha ndijonga lo Thixo nimkhonzayo lento niyikhonzayo ndifumanise ukuba kukhona nombhalo othi kongaziwayo uThixo. Uthi therefore what you worship in ignorance this I proclaim to you. Kusho bebe nayi sense yoba ukhona lo Thixo but bengade baqondane naye bene objects of their worship abaziworshipayo. Kusho ukuthi uThixo uba nayi sense yakhe yoba ukhona uThixo uba nayo into emaziyo uThixo ukhona kodwa awufocus kuye. Umbeka nje ecaleni abe phaya uthi 4 hours passing yes kuthiwa the God you made the God who made the world and everything that is in him, since he is the Lord of heaven and earth, does not dwell in temples made by hands. Kutsho ukuthi uzama ukuveza uPawulos apha lo Thixo onzonixela yena ungaphezulu kwabathixo onibabonayo. Uthi no, is he served by human hands or as though he needed anything, since he himself gives all people life and breath and all things. And he made from one man every nation. Seqala uyacacisa ngalo Thixo ekufanele abe yi-object of worship. Yabona umntanami lo bethi wafika ecaweni ebhorayo. Icawe kufuneka ibhore kuye wonke umuntu ongaguqukanga. Ukwenzela uba mhla eza kuyo nimazi uba uze kuThixo akezanga nale object yakhe ezi emotions. Umculo kaloku uya kwi-emotions more than anything. That's why you'll find ukuthi abantu abaninzi ke ngo bahlele ezicaweni ngenxa ye-worship nalento le kuthiwa i-crossover. Uzoyiphawula nayo uba into eninzi kuyaculwa kukhaliswa lento uba ke nathi niye kwi-crossover kwacima i-generate kwawa umbane. Kumabandla amaninzi iyoba iphelile i-crossover kuba nokugijima kwabo besiya le begilana bephambana esithubeni sube kukho i-keyboard. Hamba uye kulento kuthiwa ngumthandazo wasentabeni. Imithandazo ekhona esentabeni omagabhugabhu nobani bani behla besenyuka ebaphethe umfana and abafana be-keyboard badlala ngabo aba bantu. Sizi-toys zabo. They toy with us. Kabo umuntu anqanda athi uzonilimaza. Hlisa uzonilimaza. Ndizokonakala.
Yabona xa sekunjalo ndizokonakala. Kutsho ukuthi wena ku-inducewa ii-emotions zakho and uzibona ufikile kuThixo ke ngoku. Because your object of worship was God. Fanele xa umzalwane ukulile nguwedwa ngekeyboard. Uke uliliswe kukucinga ngomuntu onguYesu, ngomuntu onguThixo. And uba ngaba unqula uThixo, ukholwa kuThixo, awubi nasithukuthezi. Because usolo kwekhona mamalish. Awunayo into ethi njengobe ehambile ubani, andazi uba ndoba ngokabani ke ngoku. Because ubuvela ungokaThixo kakade. Yini bazalwane? So uyamcacisa ke Paulos, but ndizama ukuveza ovezele, is it Acts 17? Verse Acts 17 abu Paulos ayoshumayela kubantu baseThessalonika. Ndiza kulento ke yabantu abasele besizicaweni. Kodwa kwezicawe i-approach yakhona yokukhonza i-religious. Ikukubamba imithetho yenkolo noba famba sibe sikhona phaya. Ayinanto yakwenza nesiqu esinguThixo. Uyabona umzekelo ngo uba kuthiwa nigxotha umfundisi nditoyitoya egeyithini nenza yonke loo nto, uthetha uba sube sekhona uThixo apha engqondweni yabantu, sube sekhona uThixo omkhulu. And he made from ubuthe kuverse isho Acts chapter 17 verse 4. Ngicela nijonge lento niyifakelweyo apho siphe. And some of them were persuaded and joined Paul and Silas along with a large number of the God-fearing Greeks and a significant number of the leading women. Yintoni ezama iveza pha nomtha? Ndizama uveza into ethi xa ubusecaweni ekucawayo abantu wethu tatusithole xa babiza ngoonocawe abahoye ukuthi nansi ecaweni khonza kuyo and indlela bayithanda ngayo bayithandela ubila cawe. Abantu abanjalo xa sebevinyaniso bahamba naye lo muntu walonyaniso. That's why ndisithi ke ngoku mna ndine challenge yoba njengomfundisi and every other pastor une challenge yoba xa kufika umuntu ofundisa into abe uyakukhumbuza, angakwenza umlandeli. Uba uyamlandela ndobe ndifeyilile mna, and ke ngoku if ndifeyilile mlandele lo muntu, because kufanele wena waziswe uThixo. Umzekelo iAFM, imajority yabantu abase-AFM basuka kwezinye icawa. Nandi kanti maphamisa apha kunabantu abasuka kwezinye icawa beze AFM, andithethi ngokusuka eAFM uye kwenye AFM. Ndiva umuntu osuka kwenye icawa maphamisa izandla anizuvezwa ngaphambili, baveze apho from the back. Umuntu osuka kwenye icawa yakhe ubuhle usuka phi? Umuntu osuka kwenye icawa engayiyo AFM. Ndithi andithethi ngomuntu osuka kwi-AFM to another AFM. Ndithi umuntu oze AFM kosuka kwenye icawa. Niyabona? Thank you. So nabona ukuba e-AFM kulapho kuthetha into ephila ngaphakathi. Nabona uba niza uphila, but i-AFM oyijoyinayo mayibe yi-AFM ekusa kwi-object e-right. I-object mawungabi ndim, sanuza ku-JJ. Mna ndithandeni ngenxa yokuba sinomuntu oyi-one esimthandayo. I-commitment yam kuThixo makube yiyo ekutsalela apha eChristian Family. Ukwenzela uba ndiyafa ndingakushiyi uhamba ufuna, ndikushiye kuThixo. Ukwenzela uba noba mna njengomuntu oweak ndikuphoxile, uhlale eChristian Family ngenxa uThixo ofundiswa apha. So ndithi ke ayikho le ndithi asinibizele ecaweni, ungalingi ulibize vele uthule. Ungathi ndikubizele ecaweni, ungathi andikubizele ecaweni.
Lelithi andithethi ngacawe kapha ndithetha ngoYesu ndayitsho nami loo nto. Kungaphili leyo nto leyo. Ngubani ongathi andithethi ngasikolo mina ndithetha ngemfundo. Yenza sense loo nto? Avu andikubizela isikolweni mntanami ndikubizela emfundweni. Intona ngole andikubizela esikolweni ndikubizela emfundweni kanti uyazela phi imfundo? Imfundo ayazelwe esikolweni na? Andithi cawe i-local church yindawo ebaluleke kakhulu. Ungamna local church ngamampunge awukholwa xa ungena local church because uYesu uyayi-acknowledge i-local church. That's why uYesu wathi kuYohane makabhalele amabandla ayi-7 ase-Asia kwincwadi yantoni? Yesityhilelo chapter 2 and chapter 3 wabhala ileta wathi bhala Yohane le leta iye kwibandla lase-Efes, bhala enye ileta iye kwibandla lase-Pergamum, bhala uye kwibandla lase-Laodicea, bhala iye kwibandla lase-Smyrna, bhala iye kwibandla lase-Philadelphia, bhala iye kwibandla lase-Sardis. Nathula kangakanani nilibheke ntoni? Nitsho ngaphakathi? Nitsho le ndiyitsho noba nisenitsho endingayitsho? Daba ngawabalonke abavangeli bathule pha. Batsho intente. So uYesu uyayi-recognize local church. And i-local church yakho mayingafani ne-local church yase-Laodicea. Ekuvele kuthiwe hayi wena. Kodwa yase-Laodicea i-less dangerous. I-dangerous kodwa. Ibandla lase-Laodicea mosilona leli lali-promote ukutyeba nokuphila. Because kuthiwa wena uthi I am rich, I lack nothing. And uqhayisa ngempahla ozinxibayo and all that. Kutsho ukuthi elase-Laodicea lona laqhayisa ngalanto, but likhona elilibi kakhulu ibandla. Elifileyo kodwa line reputation. Yabona xa uhlele ebandleni njalo ekuthiwa lali powerful elabandla. Inzima kakhulu leyo. Leliphi? Are you sure? Ikuvesi bani iSardis? iSardis kuthiwa hayi nina sene reputation. Kusho ukuthi ifana nebandla eli-AFM eliqalwe mhlambe kumfundisi obe right. Kuze kuye kufika abefundisi abanezinye objects abanenye into enqulwayo. Ezicaweni ngokunqula i-keyboard nomculo. Ubuke wasusa umculo, wacula i-keyboard, wasusa i-keyboard nomculo. Uyabona nangokuba umfundisi wakhona angake athi i-sound system izoconnectelwa i-microphone kuphela. Bangabuya umva. Because neze zinto sizibiza ngoba yi-night of worship has nothing to do with God. Most of the time. It has everything to do with our emotions. Ingoma eziculwayo pha ziculwa kuba zimandi kuthi. Vezi iSardis lapha. Kanti kwenzekani kwabantwana? iSardis uyithunyelele uba ngubani? Chapter 3 verse 1. Inoba lamntana ungena intoni? To the angel, hayi ngicela isiXhosa mntanami. Ogogo ngokwabasazi noma bathini. isiXhosa. Bhalela ummeli webandla laseMagate, laseLisikisile, laseSardis. Uthi nanga amazwi avela kulowo uphethe omoya abasixhenxe. Kulowo uphethe omoya abasixhenxe ayo. BakaThixo neenkwenkwezi ezisixhenxe. Ndiyazazi indlela zakho. Ndiyazi nokuba udume ngokuphila nje ufile. Akhona amabandla abizwa ngoba ziyi-AFM. Kodwa uyabona ba unuka ukufa apha. And abazalwane aba-religious bahlaliswe ligama elithi AFM. Yi-5 nje nale yam. Ndikhumbula omnye umama oyehleli pha. Esithi hayi bo tata abantu nje baye kwi-AFM nabo.
kuyenzeka iAFM ibe nantoni ibe ne-reputation. Sometimes kuyenzeka ndithi ndingutsotsi kamfundisi ndizama ukumanyuva into getting eligama lithi AFM, because kaloku iAFM ifana apha emhlabeni xa uthi AFM ifana ne-franchise. Xa uzovela uvula uKFC so sazi uba maninzi ama-customers owafumana ngenxa yegama, noba ngaphakathi ungapheka umleqwa bokothuswa kuba sebewufumana besekhaya uba ikona ndilubonile uphawu ngaphandle lwa-KFC ndaliva nevumba, kodwa xa ndithi kujonga lidusu lekhonishini. So xa kungu-KFC ngaphandle ungaqhatheka noba ngaphakathi kugcwele amadusu amakhonishi. So that's why ndisithi ke ngoku ungaqhathwa ligama elithi AFM. Jongi AFM ube selujonga uba hlobo luni lwe-AFM. Are they carrying the reputation or are they carrying the DNA of AFM? And sonke singabefundisi base-AFM sine-challenge yokwenza sure uba icawe zethu sizikhokhela ngale ndlela i-AFM engayo. That's why uPaul uba now and then mamurhadi simane sibiza umuntu wakwa-national akazojonga ukwenzela uba nomuntu angafika athi i-Christian family cult axakwe ngoba lo wakwa-national ke ngubethena angayipick up loo nto, because andikhumbula uba khona into endingayithethiyo xa kukho umuntu wakwa-national naxa kukho nina, and funa ndenze sure ukuba ayikho into endingayithethiyo xa kukho umuntu wakwa-national, because nathi we need to uphold i-standard se-AFM ephilayo. This is not being religious. Akuthanda igama lebandla kodwa kukuba le nto ibandla liyimeleyo elibandla liyi-AFM sibe nathi e-Christian family siyimele. Ukwenzela uba ngoxa uye kwi-AFM efana no-KFC othengisa amakhonishi ufike ubone uba bendithi ndiye-AFM kodwa ndifike ndanikwa pha amakhonishi andiqondi kha ndibone kwanto ingathi ikhavarishe inguflawa. Andiyohlukula ithayi yekhonishi nethayi yakwa-KFC. So xa uthi uyayibona uba ayinaflawa around it, fanele uthi ke ngowena ndiyagqibela ukuza kule AFM, but not in terms of tradition yase-AFM, in terms of beliefs ne-teaching. Ungafika ubamba into onobenani njengala muntu wehlanda uhlala pha i-AFM ndisuka kuyo ke mna siye sithi endisuka ntsho loo nto nditsho in terms of the object of worship. And uyazi omnye umuntu i-AFM vela ayijoyina kuba sithi umculo umandi. Yabona ngo i-AFM egxile emculweni qha ingathi sinengxaki, because kaloku into ebalulekileyo kuba abantu mabakhule ekwazini uThixo. Sithi ke eli yabandla kuthiwa lidume ngantoni? Ngokuphila. Kangaba ifuna noba sidibana kwinkonzo yakwa-national ungavela uva umuntu esithi hayi ndise-AFM nami, because baninzi abantu abamithiswe ngotsotsi balapha abazibiza nge-AFM. Dibana notsotsi erijinini sethi ufuna ukutshata nawe ubona le ntshebe yakhe ijikeleza umlomo. So sithi yo inoba uJJ uzokweneliseka ngoxa nditshata ngum-5. Asifuni m-5 qha, because kukhona abantu abangama-5 by reputation. Ade anxibe nela zikipa zibhalwe liyabasebenzela abalikholwayo ezazenziwe eGoli. Yabo xa senxibela jacket itshona ezantsi uyazabe uzopropose umtshato kuwe ngaloo mini. Nekepusi yakho lizoba i-AFM namakawusi yi-AFM neruthi green and yellow. Usho uba ndizomgqiba ngoku. So jonga ukuba ngaba akuve kukhona istika na. Akuve kuyi-reputation na. Ungayihlale ecaweni kuba kuyicawe kamama. Uyazi uba kuyenzeka icawe ibe right kubhubha umfundiso yinhloko. Kuvele ufike unogwaja. Ashiye ke ngumuntu usebanjwe yi-loyalty ke ngoku uba u-loyal to the group. You can't be loyal to the group. Kaba namba ndiyatshintsha ndiya kwelinye ibandla apha kuvele ufike unopokopane. Ndilandeleni sihambe. Thondi ngazibani ngabe ndiyokwenzana apha. Ndilandeleni ngcono kuzothi ulandele umfundisi kunoba uzonyamezela istika. Uzonyamezela istika so ba hayi noko pha ngaphambili ibanner zakhona is the cross and the crown.
That's why kubalulekile uba noba ulilo iciko kodwa iba nayo knowledge. You can't discern if you don't have knowledge. Awukwazi ukucalula, awukwazi ukubona into right kwinto wrong xa ungazi into. All right? Sithi ke ndifuna sijonge into ziyi-7 or 8 then sobona ke. Sithi uYesu wafika wathatha iofisi ezintathu, ngiqonda uba niyayazi nani bedithe. Wathatha iofisi yantoni? Yomprofeti. Wathatha iofisi yantoni? Yepriest. Wathatha iofisi yantoni? Yoba king. Uyabona bukaza lezo zinto kuzobalula ngoba xa kuthiwa kuyaxhelwa kuwenu uthi I don't have another priest. And leni priest ingena ngelayo igazi. And ihlala abazalwane kukhona incwadi enzima. Ingathi funeka ngidedicate inyanga kaJanuary to incwadi yeHebrews mamalish. Izoba mnandi xa uqala uyimamele kwi-audio because into eyenza incwadi yeHebrews ikufundisa inkolo ukusuka kumaSirayeli. Izotsho ke ngoba sifike saxhuma kanjani thina. Ikubuyele nazo zonke eza rituals zapha. That's why kubalekile uba yiba nolwazi like I always say. Nalento ye-law kuthiwa we are not under law, we are under grace. Andisathi ii-laws divided into 3. Zeziphi ezokuqala? In no particular order. Civil laws, ceremonial laws, and moral laws. Sathi moral laws satheni zisa-aplya because nazi uYesu ezisummarizile kuMatthew 22 verse 37 to 39. Wathi umthetho omkhulu uthini? Love the Lord your God. Owesibini ukwafana nawo, love your neighbor as yourself. Yabe loo nto summarize imithetho emingaphi? Elishumi. Efumaneka phi? Kwi-Deuteronomy, Exodus chapter 20. Sinenga ntoni ngonolwazi? I-Exodus chapter 20. Wayisummarize uYesu imithetho elishumi into 2. And uYesu siphinde simbone la mithetho elishumi eyi-advance, eyi-modifier or eyiphucula okanye veza i-depth yayo kuMatthew chapter 5. Esithi andizelanga kuzowuphelisa umthetho kaMoses kodwa ndizowugcwalisa. Nivile uba kuthi ungakexezi kodwa ndithini ubuthe wabheka wesifazane wamrhalela. So ubuya Phawula isaqhubeka lento yemoral law qha umahluko apho khona kusekutheni awusindiswa ngenxa yayo, usindiswa ngenxa kaYesu ogcine yonke imithetho on your behalf. Le wena uyigcinela to please God. Hey. Kubani lo uno kubani ubophileyo? Kuthiwa ngulwa? Oh kusho ukuthi ngoyebehleke bebona ngathi yasebenza. So ke niyalubona ulwazi luyaziphumela lapha kuni ndonwabile ke ngoku. Kangaba ubuya Phawula kukhona abafana abakhulayo bavangelayo baluthanda ulwazi shame. Bahambe bemamela kwanto laba phandle babesoloko bemamela nepower hour ngoyayisekhona. Bayaluhalela ulwazi alukho. Bashumayela bakhalisela ikeyboard phaya kusho kugqunywa ulilwe emva koko ingqondo empty. Then abantu ababhadlileyo ngoba bahalela ke bayazi lento bathi bakuyo. Make sijonge ke u-religious versus sitheke verse definition mntanami ndira sendishumela ixesha elingakanani ndithe andifuna ushumela phezu ku-1 hour 30 minutes. Verse ndira 55 minutes. Hayi okungcono. Hey. All right. Verse definition kanti kwenzeka ntoni pha? Sitheka lokho khona i-definition esiyifumane ku-Google echaza kuthiwa i-religion is an organized system of shared beliefs. But mamelani ngabazalwane, le nto ndinifundisa yona andinifundisela uba niyame nilwa nabantu nisithi i-Christianity how religion, i-Christianity how religion. Xa kuthiwa ukweyiphi religion, xa kubuza ukweyiphi religion kwi-Christianity, then le yokucacisa sube sesicacisa i-essence yayo among believers. Otherwise xa sidibana nabanye abantu singamaKrestu,
xa bebuza uba yeyiphi ireligion yakho uzosho uba yiChristianity. Enye ireligion efunda le Bible esiyifundayo iJudaism. iJudaism eyamaJuda mamalisha. AmaJuda amanye akamfuni nangokuYesu asaca uThixo afuna uThixo ngeyawo indlela. iJudaism then thina ke ngosikwiChristianity thina sizifunda zombini iTestament endala neTestament entsha. AmaJuda ndiyacinga uba kungenzeka uba akayifundi iTestament entsha because inalo Yesu athatha ngoba wexoka wathi ungunyana kaThixo engenguye. Izinto efanele uzazi ezo, they are very basic. Religion is an organized system of shared beliefs, rituals and practices centered on the divine or sacred, or on the divine or sacred, creating a community and a structure for faith, while believing or faith is the personal internal trust. Personal internal trust. Uyayiva lento ingawe and ilapha kuwe ngaphakathi kukuthemba okanye i-conviction in something which can exist with or without a formal religion, often involving action or commitment beyond mere mental acceptance. Now, masize ke ngokwezi zinto. Phinda qhubeka lo mntana yibo. Kuthiwa xa isummarize lo muntu, in short, religion is how the group, the rules, is how, yeah, masiphelela. Religion is the how. That is, being the group or the rules. And believing or faith is the what. That is, personal conviction, trust, with faith often requiring action, not just intellectual agreement. Then, masi qhubekeni ke size apha. Number 1, your meditation. Ndithi kaloku ngosenza umahlo uyaqumba le nto yayisenziwa kudala kutabulator. Kuthiwe living organisms, non-living organisms, draw a line phakathi, draw another one. So ndifuna sijonge ngo in terms of meditation. Kwenzekani kwi-religion? Kwenzekani ekukholweni? Mama Khadi asaba sona bizela kanjani lena? Sithetha apha ngenkolo kunye nokuba likholwa, ukukholwa. Sijonga ke ngoku izinto ezenzeka kumuntu wenkolo. Noba ngumuntu wenkolo kantu, noba ngumuntu olimuslim, noba ngumuntu wantoni, noba ngumuntu wantoni. Masiye. Sithi ke kukhona ivesi apha endifuna uba ayiveze nani noba niyayazi ethi, may the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing to you, my Lord, Lord and my Redeemer. Ngubani? Psalm 19 verse 14. Uhlehle yakade i-memory verse yakhe. Asazi bayaphelela because awudelse egqibile ukuyiva. May the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing to you, O Lord, my rock and my redeemer. So sithi uthi lo muntu uveza ngesixhosa senze bababhala ogogo. Sijonga into yokuqala mama uRhadebe, ingcamango. Zingcamango ne? Ingcamango zomuntu okwinkolo. Umuntu okwinkolo ucamanga ngegroup ne-rules. That is, ingcamango zakhe umuntu okwinkolo babi ufuna zenelise igroup okanye zenelise imithetho yakhona. Kanti umuntu olikholwa ufuna ingcamango zakhe zenelise uThixo. Iyavakala?
sithi ungcamango zomuntu olikholwa okanye okholwayo ufuna zenelise uThixo xa eyibona uba lento ndiyicingayo ngeke ayithanda uThixo uyalwa umzalwane. Niyazi nina abazalwane nje bani lapha kungenzeka uba ukhona umuntu okangxame kude kuse, umuntu ongxame kwade kwasa imeditation yakhe iyamkholisa uThixo. Leleni xa ungxamile, when you are angry kude kuphela i-hour ungxamile, and uyazi ukuthi uThixo uzonigweba kaninzi nina, because uba kuthiwa ngexesha lakudala ubuzoba nento ethi nomtha lo muntu ndimngxameleyo iyofika kade leta. Ngoku akufuneki kwaleta, ungathumela imessage, ungathumela iVN, ungamfowunela, bewungafayelanga mgentsana uba ninoziya ningxamelana kuphela i5 minutes, because ubuziwe usemsebenzini mfonela ukhawuleza. Uba akafumaneki umshiyela ivoice note ukwenzela uba azi uba enhlizweni kamgentsana kumandanga ngoku. Uthi kumbuzo wami, wena xa uzijongile are you religious or are you a believer? If kuyenzeka ufihle izinto ezingcolileyo ngaphakathi, it means you are just religious, you are just observing i-activities of the group. Awunanto yakwenza noThixo. And le nto uyibone xa seyiphuma in a form of intlebendwane. uPaul uba ndingxamele ubabi, abantu abaninzi apha ecaweni bayamazi uba ndimngxamele kodwa yena akazi. Ikholwa lingayenza loo nto? Never. UYesu wethu uthe umuntu oqala emakazi ngulwa kumoshileyo. Akatsho kanjalo. Thina siqala ngabantu, siqala ngalo umuntu ongandimoshanga, siyosela yena. Ngende siyiva ke uba kuthiwa ubalisa kuba ufuna icourage. Kangangoba eChristian family uba sonke siqala uba ngamakholwa enyani. Befamba once umuntu wakubalisela uba ukhutywe ngusibani bani, uyazama ukumana umthundeza. Uzama ukumela uYesu. Uba umthundeza uba embe mkhaya kumxelela. Khaya kumxelele mhlambi uba ngayiqondi into yoba lento ikuphethe kakubi, ingakhawulezi ilunge. So sithi ke, how is your meditation? Is your meditation pleasing to your grudge? Uyazi xa ungxamile umuntu umane usonwaya igrudge le, umane uyonwaya ngokumane uncokola nefriends zakho ngendlela umoshe ngayo. Umuntu ongafane ungathethi naye ngumuntu ongengomzalwane. Umuntu ongomzalwane andiqondi uba sinayo uMatthew 18 kuye. Abantu abangobazalwane, iibosses zethu, ii-colleagues, ngabo ile ntlobo ifolisha under ubaxolela abayazi into abayenzayo. Because noPaulos watsho mose kuThixo, wathi Thixo ndiyazi uba ndonile, into ezininzi ndizenze in ignorance. So umuntu ongakholwayo u-ignorant. Kodwa ingahambi into yoba apha ecaweni sinebutho, sinomzalwane okhutywe ngomnye umzalwane. Lo mzalwane akukhubileyo akayazi loo nto, kodwa wena uyagida uyaqephuza apha. Into yoba yile nto nale medic igugayo igugiswa ngabantu banentliziyo ezingcolileyo. Religious people, they don't care about their meditation. And bazalwane niyazi uba ungade ufe inhloko uguliswa zezinto ezingaka zabantu bangaka bazondayo. Uyazi uba onye umuntu kahlala esini emoshwe ngabantu abayi7. uPaul ba bonke balapha engqondweni boyi7. uPaul ba njengoba beyi7 abantu, njengoba bekumoshe kancinci, umuntu ngamnyapha kuwe uba bayi10 ukumoshe nge1/10. Kodwa engqondweni yakho, ingqondo yakho ixakekiswe yi7/10 apha. So ungathi umoshwe yeke yankulu into, qha bonke izinto zincinci, unento ethi wena hayi noko into encane mandikade ndiyithethe. Kangaba ndiyanicela ama-Christian family, into masiyenze ngoma siphoxane ngo. Umphoxa anganyamezeli umuntu umgenzana. Uba ke kwakho umuntu ofika kuwe athi ndikhubile yesterday, vele umthuke. Ukuba uvele yemhanani
ndini uthetha uba uhlale unemicabango enga-appruvanga uThixo ezi hours zingaka ube sombuza uba what was your God saying? Umbuzo uba ubusenabo ubuhlobo noThixo laa nto anti xa uvala ufefe kuthiwa may the fellowship of the Holy Spirit be with us. Ube sombuza uba were you still in the fellowship with the Holy Spirit? Okanye were you in the fellowship with the evil spirit? Umbambazelwa nguSathane pha esithi ufanele unqama. Ufanele. Yo uya ku-abuse. Ungakhalezi umxolele because angayiphinda. Hawu ke ucele noba iveki. Siyabulela mamoza. Kokuba usixelele lento because abanye abayicela noyicela bazithathela. And abanye abathatha neveki bathatha inyanga. Bathi Thixo ngizoke ndiyithathe le nyanga. Uyabona umuntu xa edasha athi usibani bani kwayena undenza lento. Yaba xa ndiyafika kuwayena because okokuqala bekufanele bababi uba sixabene. Sayilungisa iyegqitha. Then xa kukhona enye elandelayo ndiyithatha ngoba uqala phansi. Xa ukhona enye ndithatha ngoba uqala phansi. Xa ukhona enye ndithatha ngoba uqala phansi. Ithetha uba ngo i-meditation yami soloko iyintle. Iingcamango zenhliziyo yam wena kuthiwa ngamana angamkeleka kuwe ndikhoyo amazwi am neengcamango zenhliziyo yam. Uthi lo mntu ndinga iingcamango, my meditation may be acceptable. So kutsho ukuthi ke ngoku uba sonke into yethu is a personal conviction, it's a personal trust, it's an inward trust. Ngeke wehle enkolweni, ngeke wehle elithandweni, ngeke uthi abazalwane bayatshinca because inkosi yethu yazile uba sawuxabana. uYesu umandi uYesu. uYesu uvele wazi uba sawuxabana and wayazi uYesu into yoba lo muntu akuphoxile uzophika. Nike nibeva abanye abantu sino bekhamisile lapha bethi hayi ke mna ndivele ndithule kuba kaloku uyandehlula ngamazwi umfazi igeza le ndodelo. Okanye ngumfazi uvela ndimoshe kaloku acikoze ndive ndibona uba ndithule mna befuna bagqibezele kuba ndiyazi aba ndiyihagu. Because abakaYesu uthe uYesu njengoba nikholwa nobabini ubuya kucikozela bakhona ababini okanye abathathu. Niyambona uYesu mandi? uYesu uvele watsho uYesu noxabana nina noxabana. Siyabona uzoxabana omnye uzosoloko ecikoza. Njengoba ecikoza uzomvala umlomo ngokubiza ababini nabathathu. Because sathi kaloku i-reconciliation yenziwa zii-levels ezintathu andithi. Sathi ukubuyisana kwenziwa ngamanqanaba amathathu. Inqanaba lokuqala kuthiwa ngesingesi i-conciliation. Kulapho nilungisa phakathi kwenu nobabini ntathu malishi. Akucikozela umama Malimba okanye umcikozela umama Malimba. Sutshinceke umuntu xa ecikoza umbethe. Ndovele umvala umlomo ngempama. Uyintsha xa wenjalo. Xa umuntu ekucikozela yazi uba kusho ukuthi kulomzi wenu mhlana mangalelwa ninayo ummeli. Mkhuthaze because uyazi ba njengoba ecikoza kangaka lo muntu mhlugxothwayo emsebenzini ubuciko bakhe bokunceda. So sumenza abone ngathi ukucikoza into erongo. Siyevana? Niyeva amadoda amathileyo ahleli uyacikoza lo mfazi uyacikoza nani bafazi abamathileyo iyacikoza le ndoda nani bahlobo abathi kobuhlobo bethu uvela ndicimeza acikoza ndequme. Abanye xa secikozelwa kakhulu vela lile. Kaba watsho omnye umuntu wathi kukhona abantu aba-avoida ingxoxo ngoba babe zizicreamers okanye babe zintoni zizitreamers. So it's either uzovela lile okanye uzovele ascream avela akhwaza akhohlakala abe ndlongondlongo abe namehlo angathi ngawekati ivaleleke endlini. Andike kubani okayibona indoda xa inamehlo ekati? Ithi wena mfazi uphendula kakhulu inamehlo ekati. So uba ngabe uzokwenda uyazazi uyathetha.
qala ubuze uba uzoyimela nento yomuntu othethayo, because andizuthula xa nento yokuthetha. Ndizawuthula xa ndingenayo. And uyazi ba ngamanye amaxesha ukube sure ubu right, kanti xa sekufike aba bantu ebethe uYesu mabalandwe wrong. And uThixo uyasinceda kuba njengoba ekucikozela kangaka uSihle Mngcizwana kuvuka ubunyathi, abantu bakwanyathi baphatha ubhutshu. Njengoba kuvuka ubunyathi, andithi abantu bakwanyathi tsho ngokwelali kuthiwa ngapha kwanyathi kwakuliwa pha. Indoda ibamba civil wars. Ndithi mna ingcamango zakho mazamkeleke kuThixo. Kungenjalo ungudoti womzalwane. kuThixo. Kuthi umhle. Unomthayi bethu uyathetha ekhaya. Into ebanguthetha ekhaya lokho, ekhaya abantwana abaqhuba ingokenkolo. Ngeke usithethi zithi napha kuba si right kakhulu. There nami xa ufika ekhaya andifani nasecaweni ncam. Especially xa ngekopha kwami. Xa de waye emakhaya ngqo kukho abantu ababhoxa uThixo nabangena morals. So uphala uba nawe ingathi uyazibona ingathi andimi udithenda nje. Ngenxa ba there's a lot to fix. Kanti apha ecaweni nokuthi uraste apha kuba bambalwa abantu abafixwayo. Sithi umuntu oreligious akanamsebenzi noba ingcamango zakhe zamkelekile kuThixo noba zamkeleka akanamsebenzi. Uyabona umzekelo abantu ufika bebukela ipornography. Uyabona xa ubunokubukela ipornography. Thank you. Ndithi ke xa bekunokuthiwa ubukela ipornography befana kokuqala ucinge ngale ntombazana kulalwa nayo pha. Because abanye abantwana kulalwa nabo pha ngabathinjiweyo. Ucimba umuntu ongalala naye aveza ubuso. Abantu ngabantwana abathinjiweyo, abanye ngabo bathengiswayo trafficking. Ba traffickiwe basuwa le babuya sebe ivideo. Uzo entertainwa ngalento awucingi uba kuba bengudadewethu lenziwa lento. Abonwa yi world. So ungakuyiyekiswe nje ipornography kwalusizo lobuntu. Kuba kuhlukunyezwa yonke into ayenza pha uyayixelelwa la mntana. Ungalinga usiphoxe sakugwaza okanye sokudubula. Kuthi uzube ngathi wonwabile. Uzube ngathi wonwabile. Na ubona intombazane yonwabile uthi inoba sex yonwabisa. Kanti uxelele la muntu enze bakutsaleke a lot of you. So ndithi ke uba if you care about your meditation, you would mind the things you watch and the grudges you keep. Mna ndiyazama kangangoko. I may not be Jesus percent, but ndiyazama uba uyabheda ndiyatsho. At least uba ndi wrong bayandaza abafana ndiye ndisho uba ndiyakhumbula ndiye ndisho makuthi ndithi ndima be wrong go right. Andiye nditsho kohle. But okwangoku sacimba uwrong ndiyavatha. Bahweqele kawo noSathane. Abangena Sathane abahweqeli bayawabuyisa amazwi ndiphose balibuyise ndiphose balibuyise ngisho ndibone uba hayi ebe right bendi wrong. Because kungcono kusethwe ungumuntu orude kunoba ube ngumuntu ogcina izikhohlela zika Sathane apha ngaphakathi. Siyevana. Sithi ke umuntu oreligious akanamsebenzi noba imeditation yakhe yamkelekile uThixo noba yamkelekanga as long ecule ingoma bavumisa. As long egide abantu bangaboni ubunayo lento. Yazi idibe wes into bawuphawula abantu bachatile baqumbelene bamane behleka xa kufika abantu. Niyazi mna bazalwane ndikaphambana ngeke ndibe nomfazi onjalo. Kufuneka mgenzana xa eqala esine ukuthi usine ngantoni ziya ubuliqumbele ngoku. Babona abazalwane bakuliwe kumzi namhlanje. Into abasinikwa amakhekhe pha sidla amakhekhe nejuice edigidigi. Kuba lo akwazi nokulanda amanantsika. Ulibele nezazinto iice uziya ugqibele ngobe engqamela umgenzana. Siyahleka thina pha siphakamisa imilenze
kanti umgensana umane esithi ningahambi enahamba kangokangaka hayibo ubusuku busebutsha andisho ke bazalwane uba xa abantu betsho kanjalo but ungabona indoda isithi ubusuku bubutsha kanti iyaqonda uba umkam at least ndifumana lowa okwangokukho abantu so hamba ndizofumana lona ndingeke ndimtshate mna ndiyacela Christian family must exposeane mathi ungasahlekayo ndithi mgensane hleka nje ebigqiba ungahleki ngomna ndihleli kakuba le ntsini ndiyibona apha ngoku amazinyo ndawubiye ndiwabone kusofika omnye umuntu ubona indoda imane kuthatha ukuvakashisa koko izama ufumana amazinyo la kuba kaloku amazinyo uyaqomba uzonuka umlomo ukuze umfazi wami anganuka umlomo mamane uvule emizini kwaxa ubona indoda kumemba khawuvakashe boqala ubuze bakuhle vile that malish ubuvu utata ungale ifone hey tata siyakumema apha khawubuze kuhle is it well so sithi ke umuntu okholwayo ingcamango zakhe uzibeka phambi kwaThixo athi Thixo do you approve of this Thixo do you approve ubuthi approve nobe bemoyika usino uzoya kusino kube soyika lo odisapprove ingcamango because nomtha umzekelo ngondikakuphoxa nami undoyika kodwa uba kukho moyika ngaphezulu kwami hey uzawuza kum lento inqwana xa uzoshumayela mgenzana imessage yakho ufuna ifumane approval kaThixo kaba mna noba kugcwele bani andiboni kwamuntu ndofike ndibona uThixo uyedwa qa ngoni bangaka uyaqonda ba xa nidibene nifakwe esikalini kube kuThixo ngapha isikali singalalela kwelipicana ngakuThixo noba ngakuni even if ungabeka ilizwe the whole world ulibeke kwelicala ube kuThixo ngapha isikali ngeke kuvakala noba kuthini so uba woyika uThixo awuzuboyika abantu uba woyika uThixo awuzukoyika ukudisturba ipeace fake because sometimes uphela ubapha ekhaya le peace khona ifake naleno ndiyihlekayo ayikho le but kubonakala kumandi ngenxa le fake kodwa nguyayazi ba le fake ayina approval kulo obona enhliziyweni yes amen tata kule ndaba ye meditation andiyazi ukubuza ba ndifuna ukubuza ukubana uba uthe emsebenzini amahedeni sowathatha nje njengabantu abafanele ukuxolelwa so imake thatha imic ungaboqhubeka xa ihlupha xa ngalamantombazana nabaye banabile baphuza amanzi phaya eca kwale microphone right so tata what do you do in a case okanye ndifuna ukuva uba ndirongo na in a case where kusemsebenzini but lo mntu uthi ungumzalwane ke ebendingumuntu ebendincokola naye yes ngumuntu ebengumuntu ebendincokola naye ubona ba okay yandiye enkonfeni ngoku uyabona yonke lonto lezo but uthola ukuthi ngoku ungumuntu osoloko ebest bubble yakho uthi use happy bana hey ndiye enkonfeni yeze enkonfeni bekumnandi usoloko nje efumana into ezoba mhlambi engazucaca apho so then I decided ba yazi intoni mna nalo muntu sizodityaniswa ngumsebenzi akusaziba ngumuntu endimthatha njengomzalwane wami and all of those things uba ndirongo na xa ndisenza njalo hayi ke it can be both right and wrong but ndicinga uba mna if uyafika emsebenzini vele wazi uba kuzoba neegroups ezintathu possibly group yokuqala ngamahedeni ekufanele uvele wa-understand uba ayosoloko iyithuka lento yakho ube ngosingamzalwane the religious type le enganabuhlobo noThixo then kube sebakhona abazalwane benyani so once umuntu wazibiza ngoba ungumzalwane into mawuyenze mcikide mteste ngoba umane ndiye enkonfeni ngoku yeke ungasemande enkonfeni uPaul bo xaya ngomzalwane lo naku mose ngayithandi into enoThixo phakathi then xa somfumene uba ke ngomzalwane
then umthatha ngoba uzomsusa yena. That is abantu esibaguqulayo ngabantu ababini. Abanye abantu sibaguqula from ubuyedeni, abanye sibaguqula from being religious. So kusho ukuthi la muntu ke ngeke usuke kuye qha uyosolo kuyombhongozela davele. Uba ndiye enkofeni ungasemani uyoda zincame ke yimi asunitshinqa ngezinkonzo. So kusho ukuthi uyamcikida lwazibiza wangumzalwane ufundekele ngezi mfamba uyazithanda. Naxa eboleka imali uthi xa usithi iphelele ecaweni mbe imali yami ndivesa anikela siyakha pha uzama ukuva uba ngubani nalo usobe umfumene ngoba okay kuNikodima uqondo bakusafuneka ezalwe kabutsha. So masazi thina uba uvangelo awuvangela amahedeni kuphela, uvangela amahedeni nabantu abazibiza ngoba bangabazalwane kodwa bengezo believers be religious. Then uyophalwa lo muntu uzomuwina over uyotsho kutsha abubona ubuzalwana pha kubo kunalento ebeyenza. So ngeke sithi ke right kuhlukana naye ungarathi uyakuphoxa ngezinye izinto kodwa kona kufanele usoloko nje umxelele indlela ekumande ngayo ukholwa. Uthi umxelele inini inkofa zenu ngepasi kuyehlika uma nomgxeka kwento arongo kuzo kusuke yena asisuki emntwini thina kusuka abantu ukuthi yeah all right. So ngicela kanjalo ke masiye ku number 2. Number 2 words amazwi andizimbini pha amazwi umuntu religious amazwi aphuma emlonyeni wakhe they are empty words. Xa bebhekiselele kuThixo bathetha amazwi alambathayo. Amazwi abantu aba religious ayalambatha. That's why you'll find ukuthi nango xa becula abanamsebenzi. Uyabona umzekelo ngo xa unovela ucula ingoma ethi nakwe size gibeli esiwenzana. Into ekhona kuba ndiye ndacula ndagida siye sangathi sisecaweni ikhona libiculwa man recently eno Yakobi ndiyeke kuzosa ndindulule kuyasa khawicule khala imnike microphone ndindulule ingathi bevumisa phela bebe practice Yakobi ndindulule kuyasa Yakobi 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 Tindulule kuyasa ye Yakobi Yakobi he Yakobi Tindulule kuyasa ye Yakobi senzani ke Tindulule uphinde uthiwe inkulu iBethesida ayinakulinganiswa. It's empty words. But as long thina siyi group sivumelana uba inhlangano yethu imandi lento ukuthi iyasigidisa. Because sithi kaloku xa ulikholwa into yenzayo ufuna iyofikela kuThixo. Ke ngoku masibuze uphi uYakobi? Antu uYakobi akekho apha eholweni. And uYakobi akhona zokundulula yona. So it's empty, meaningless words from religious people. Uba bacula kuyosa abantu aba religious even if bacula into abangayazi. Amazwi abo are empty. Ngathi meaningless and empty because empty meaningless uthetha ukuthi akananto ayithethayo. Empty uthetha ukuthi they are not meant, they are not from the heart. Lalitsho nguThixo athi abantu bandinqula ngantoni basondela kumi ngemilebe inhliziyo zabo zikude. Uyazi umuntu uyakwazi ucula ingoma ethi Lord I give you my heart, I give you my soul. Uphalba it's a meaningful song, it's a meaningful word, but it is empty because they don't mean it. So ndifuna niuqonda umahluko phakathi kwa meaningless no empty. Meaningless uthetha ukuthi ngamazwi nje angathethi kwanto nawe ngeke wazi ba into oyiculayo. Umzekelo xa usithi Yakobi ndindulule kuyasa uculela thina noma uculela uThixo.
because asingendawo thina apha. Uba bethu ukhona uYakobi ngeke ungcono. Because ndikhumbulana ngosasitoyitoya sisafisa kusathu. Ngokusathu isachisa. Xa sicula mama uMalimbi noma kwaToyitoya wena ngathi oyiyona side steward. Xa kuToyitoya mama Malimbi anthini biza igama lika district director lo. Undiyeke, let me go. Yila ngelosi yakhumbula uYakobi wabamba ingelosi kwacaba kuyasa. Kuculwa la nto endingazi ba kuthiwane ngayo. So xa sithi meaningless ithethe ukuthi asazi uba uthini uthi masithini. Cha into ekhona kukuba siye sacula kwane sound ibikhona kusecaweni. And iya isanda lento ba kuvele kuculwe izingoma kukhala isinqi okanye kuqhwatshe izandla emva kosophuma sibile simanzi. Because our gathering was religious and the majority yabantu abaqale ezingoma zabaYakobi kuthiwa abakhuphi nezishumi abafuni befundisi bafuni ukuya emishini bathi abefundisi ngonongede imajority yabo, not all of them. So ke ngokubuya Phawula abantu inhliziyo yabo ayikho kuThixo, inhliziyo yabo isenkolweni. iChristianity kubo ayiyo relationship, iyi-religion in a true sense of the word. Because ngoxa ufika benxiba ibhatyi zabo ezinemiqhele emibini befake itayi nayo yonke lento ubona abazalwane nabo abanye bazibiza ngama-faith mission sometimes. Kodwa into abayiculayo abanamsebenzi noba inento eyithethayo ebazalwane. Because xa uthi Yakobi ndindulule kuyasa loo nto ayithethi into ukuthi ayithethi into ukuthi. Then ke ngokube sebakhona amazwi empty. Amazwi empty kukuthi I love you Lord. Kodwa uthi ngokuyitshoyo ube ungathanga set the Lord before you in your mind. And when ndiyiphawula emgezana segqithwa nazo ezi artists eziperformayo. Yazi ziyayi-act presence kaThixo artists. Yeah, bayi-actor abantu abaya xa becula ingoma uyabona bayiminisha. Nathi siyoyithatha ingoma sicinga uba kuzotshisa njengapha. Abantu bayazi baxa sigqiba ingoma sithi haleluya haleluya. Bayazi ingoma siyivala kanjani. Bayivala bengathi besemoyeni ngoku-ashidikazi ehotel. Thina sicula into empty. I love you Lord. Abanye phecani akuyi kuba ngcono nangondifundisayo. Ngogempeza nje. Kaloku xa nifundisela uba kube ngcono ngoku. Befama nawe ngosowavala amehlo xa ucula ukwenzela uba ufocuse kulo ongabonwayo oyi-object of your worship. So sithi ke nivile ngosithi i-words zabo abantu aba-religious they are empty, they are meaningless. Kodwa ezabantu abakholwayo they are genuine, they are from the heart. And since kaba uYesu mosuke watsho wathi ningafani nabantu abacinga babovuka ngenxa yamazwi amaninzi. Kutsho ukuthi ungawaphinda amazwi kodwa xa esuka enhliziyweni ayofikelela kuThixo. Kutsho ukuthi into efamba siyayisebenza ngosisebenza ubugenuine bethu ukuze singabe religious. The empty words not from the heart but from the form. And thina singabantu abamnyama isikapula kodwa abelungu. Abantu abamnyama bazithanda i-actions. Kangangoba sometimes ingoma zethu zingabi na meaning ngenxa ye-actions zesi. Yinto le enyanzelo soba siyi-acte into. Sizophakamisa izandla zethu ngamadolo sikukhothamele ngemilomo sikudu. uPaul uba ifocus ithathwa yile activity engaka. Kangangoba ifuna noma lo ngoba ke bazama i-drums ezinibhidisayo. Because abantu abamnyama bake kwacula bazoshukuma. Noba ingoma ithini. Uyabona bathi
I love you, Lord. I love you, Lord. And akahoya no. I love you, Lord. I-actions ingathi xa akasenze amayilo xa kuzwa kwezingoma zicothayo at least, but it doesn't have uba icothe ke ingoma. You just have to mean it from the heart, because umzekelo nezi sicula xa sitoyitoya pha sube sicula sigida pha siyaye Peter impimpi ithi yona ikhona ingoma sasiyicula kwaSathu kanti yonqena isibiza igama lomuntu. Ikhona sasicula sithi ufaka noma ligama likabani nemtoyitolayo. Uba kuthiwa mhlambe siyitoyitoyela ubabi sithi babalwa ngoku wawulamba wawungagezekanga, babalwa ngoku nemalo yabagezela babalwa. Simbiza igama simqondile, because asiyenzi lento just to demonstrate, sifuneve uba sitsho kuye. Uba singake sibuye nala moya wetoyitoyi oyungqalise kulomuntu nemtoyitoyalayo, nikisike singqalise kuThixo ngqo. Thina noba sithi Thixo unangqaleko, Thixo unangqibeko, sivele si-acte. Thixo akho nangqaleko ye Thixo. Sishona phansi uyabona uyayibona le nto iculwayo ayikho nasengqondweni, iphuma apha. Ukho ena khona boleka ingase ndaweni and ke sonke siqinisekile uba uThixo uveka mnandi khona ngobe singamoyanga personally, because i-devotion ye-believer ayisoloko isenziwa sisininzi, iba yakho wedwa. Iyakho wedwa kaba wakwathi omnye umuntu kumnandi xa nihleli ngabazalwane, because omnye xa ethandaza ngokuye senyuka nani niyokheleka niye nisenyuka, ayikho loo nto. Bekufanele uba ukonyuka kwakho kuxhomeke kuwe. Uze noba kuthiwa siyathandaza apha njengoba sithandaza ekuseni, uzenyukela wedwa uphinde uzehlekele wedwa, noba uyenyuka omnye xa ungekho kunyusa yawunyuka uyaphi. So yonke ke ngole midlalo kusho ukuthi i-religion yenza ni-acte as a group. It's a group thing. Kangoba bakhona abantu abatshisa bhe xa kusecaweni, kodwa xa kusekhaya nabantwana bayakwazi uba awukho kwanto ikhona phaa wona. That's why naxa sisecaweni uthandaza ushiyeke oko uthi sinqamle umoya ingcwele ngosinqamle wena. Yo, umoya ingcwele akanikwa kwathuba apha nguwe singakunikanga thuba, because bethe uYesu xa uzothandaza vala emnyango uzingcince. Noba ungathandaza ukuthi ungayi nasemsebenzini, asinandaba usiyeke thina then xa sesihlangana ecaweni ungathi sivalele umoya xa sivala imbudane yakho. Omnye ufika seyigcwala phela noba kuserijinini uqonda uba i-worship team seyimane ijama pha, imane icimela, imane ijama, imane icimela, sebehamisha abanye you. Akayeke umuntu pha wenza i-intercession. Into yesibini ngamazwi owathethayo, they should be from the heart. Kungcono uvele ungatshonto if you're not going to make eyesibini nansi kanene was the words and it siyegqitha. Love, uthando lomuntu religious, look group based, bakhona igama elinjalo. Look group based. Uyabona ngoku njengoba nikhona apha nganithanda nonke, haleluya haleluya, kodwa xa sekuphunywa akakwazi ukunithanda ningabanye. Akabafuni njengona ntsika ndibitsho nantsi ke sithi uyamhlwa akakwazi uyenza ubuli. Ikhona lanto nawe ukuyive ngenye imini uba andihlali ukudila nabo as individuals, ndibafuna as a group. Xa emva koko ndiyaphuma ndingena emotweni ndiyahamba, bakhona abantu abanjalo. Yeah, it's a religious kind of love. You hallelujah, Jesus is Lord, I love you bazalwane, ndinithanda kakhulu. Xa kuphuma inkonzo abantu bathandayo awubulisi nomnye ongena emotweni uyahamba. So xa unomoya religious ke
kuyonqeneka to deal with people one on one because uzofumana their weaknesses and bazokuphoxa abantu xa uzodila nabo one on one. That's why you'll find ukuthi uxaka hayibo lo muntu asithanda kangaka uthena ngathi wangalithandi xa sendindim ngo. Kodwa and noba akakuthandi wena kodwa xa sekufika apha phambili uzokuthanda nawe. Andishumayeza ubuli ke apha. Ndizama ukuthi yindlela efuna siye sisuka ngayo. Uyazi ba ukuPaul ba abazali abasuka kwiassembly A1 kodwa xa befika eMoses Mabhida batengathi abazali. Kunzima nokumuntu angafika athathe kumphako wakho because dealings they are a group dealing. Xa sekuthiwa masijongane ngqo because okokuqala igroup ayikuphoxi kodwa umuntu oyi1 once was singled out. Kaba nawe ufuna uzijonga phecelana sebengakho abantu bengabahlobo bakho. Umane uphuma kuba ndiphumile kubani ko ndiyakubani ndiphumile kubani ko ndiyakubani ndiphumile omnye uvela athi ndiphume kuni nonke ndinithanda as a group. Ngicela nindi enjoy xa ndilapha phambili. Xa sendiphansi andisho umgohlana. Umgohlana yena sube busy simthuma impela. So ndizama ukuthi khawula ujonge uthando lwakho uba uyakwazi na ukuye ebantwini uyobaxhawula. Uyakwazi ukudileywa kukubulisa abantu individually. uPaul ba ufika ungathi unempuza. Ya uba ngathi unempuza xa une religious love. I-religious love xa umzalwane sele yi1 evelelwe ingxaki alukwazi olathanda ukuqonda naye lumncede because olathanda uluthanda igroup ile eyenza noba sekuthiwa kwenziwa izinto ecaweni kunzima ukuba umzalwane o-religious ayenze into eyedwa noba ebenganako ukuyenza ufuna usoloko udityaniselewana qho kaba ngofuna sidibaniselane before inkomfa yepasika sithenga ikhamera sihle bayakhala pha qha benthe manixela ikhamera izoba imalini enza bangabephithizela apha nge-iPhone bafote bepha because ngoba nyanzelewa basondele because xa upha kude uvela usisithunzela. Nindivele sithi uthando lomuntu o religious okwi Christianity njengenkolo akanayo i-personal encounter nabazalwane bayamchinca ubathanda xa beyi-group. That's why nangoku uba ungake kuthiwe makhwele nosibani baye eDurban hayi unganzima kakhulu angavula umculo ukhwazise ufike sedansa ngokukhona akanayo lolunye udaba lwakho. Yabona abantu bomculo bobaqoqela abantu xa ungena nje emotweni akancoli nenye into seyiqala ngomculo afaka i-earphones ikhona ingxaki apho une group love and group love just kind of love kula moya wetoyitoyi niluvile kuthando lwabantu. Love is a group love deals with the group not individual, no personal dealings but group dealings. Zonke izinto bazenza as a group and umuntu onje kunzima nokuzofakaza akwazi ukuzimela yedwa. Ufuna ukucula kunye nabazalwane abizu amen kunye nabanye abazalwane akanayo nje into ye one on one. Make ndibuze wena ke ngo uyababulisa abazalwane lapha ecaweni uke uye kumzalwane omtsha uke umbulise to show ukuthi uthando lwakho lolu lo muntu obelievayo because okokuqala uba ungumzalwane othanda ispace sakhe icacile buna madimoni amafufunyana la amagqirha manje uhleli nethongo umuntu ohlala namathongo. Into engiqinisekileyo nje ubuthanda ukuhlala wedwa there is something that is keeping you company and ayisho ngumoya kaDiabolos because abantu abathanda ispace sabo abafuni ukumoshwa kuba bathi abamoshi abanye bathi namazwi ukuhlala nabantu akunyanzelanga bathethane xa nihleli nisengahlala nithule sukwakhe incoko zingekho because ngokuyuzama uzakha ziyaphela uthi soyicingile enye incoko uqonda ba kazi izoba interesting nakuyi uphinde uyiyeke ziyaziphela more ke ngo uya uthula more xa uhleli nomuntu khawuzihlalele nje noba nidlalisa ifone
nithule kodwa nihleli kunye iyothi xa ivele lincoko ubuze le nhloko yakho nje ekadadobawo noba ekamalungu 7 minutes yenzeni siyevana ibe spontaneous incoko man izivele enye into ebamnandi xa umzalwane ubungumzalwane open about your business kuba mnandi abanye abantu bacinga babazifihla into zabo de uhlale nabo xa uhleli nabo uyancokola nje uyancokola so once wangayifihli ibusiness yakho it means ungumzalwane okholwa nyani kwalento uhleli ufihla izinto lapha because alo noba zimbi noba zinhle uPaulos wazihlaza pha wathi wayekhona xa kubulawa uStefan wagcina impahla zabo ayikho into embi ngaphezulu kuba iaccomplice ekubulweni komuntu oyengumshumayeli kodwa uPaulos zange ayifihle wayelonto iba mnandi ke ngo because nalo uyifihla wenza basiyayazi iyona sikwazi ngayo and ungenzeka ba aba basibaliseleyo bafike bayitwista kancinci ubungakuyibalise singasho hayibo anike nibone xa umuntu ozithetha indaba zakho uyakwazi abantu bafumana icourage yokuza neversion abayivileyo because noma umfundisi ngowanceda ukubalisa uba khona umuntu othi izindlu zecawa sizibhalise ngathi ukuze esasikhulu sisho sithi hayi bese ndivile qha beningazibando niqala ngapi kuthiwa ndisazulisile nje apha ndizohamba ndiyojoyina umpostile utwabo sakhola nezo ke ngoku le source seya ithetha more because ibingazi kaloku noba mhlambe singabantu be-confidentiality or anything so ukuzithetha izinto kuyanceda sisho sifumane your version kaba naxa udivosile ube kuncokole nabantu ndadivosa nosibani wayenje because kungenza basebabalisele nina nizazi izinto mna indincedla into yokuthetha kaba nomkam benobaba bamane beninqande ndive ndilibale sometimes bakugcwele ndikhwaza ingakumbi xa inyani kodwa ke banceda because kukho abantu abangayijija into ithethani manje ndijonga ke nami ngoku ndibe cautious kodwa ndiyathetha kaba nabo bangamangqinam ndithi ndisoyibalisa into ashweze nezinto umuntu azivileyo ngiyabo sometimes ibazi abave bendicinukele eregionini nditsho manje avele umuntu akhwele kuma ndixelele uyayazi kanto kuba kuthiwa wena uthe kwi-council what so indaba sometimes abosenge imithi yonke enethole khawuye kuzigcina ezinethole because uzuyifumana imithi number 4 approvals then umuntu oyibeliever sithi kaloku umuntu oreligious ubathanda abazalwane as a group kodwa umuntu ongumzalwane ubafuna one by one kangabani mani hluthuluza kwesixinile sixinile enifuna one by one uyane enjoy as a group kodwa uni enjoy more as a one by one basis kangaba umuntu onje abazalwane yabamkela nakwakhe masoziveze lo verse mhlawumbe zovela lapha kunamba zophela lapha kunamba 3 konveza la verse ethi you should welcome people to your house nale ethi umuntu makabe yileader Nkosi kuTimothy 1 Timothy chapter 1 also kwa lifuna nale ethi sharani space nabazalwane niyazi xa umuntu udibene naye kwi-personal level ulukubona i-weaknesses zakhe abantu bathanda ukuvana nabantu as a group ngabantu abanamabibi amaninzi bayazi uba ubuke waya kuwabo uzobabona indlela abathuka ngayo abantwana because uyazazi uba urhanje uqhamuka esithubeni wena nosindiso ade mtsale ngoku ufuna ispace sakhe apha azorharhaza khona singekho ya xa kho into eniyilanda kwakhe usolo endibana negeyithini okanye kwa wena uzogqitha ngase-checkers masidibane e-checkers bemvele ndiyothenga kodwa uyazazi bakayikothenga niyayifumana Nkosi cheerfully share your home with those who need a meal or a place to stay sinomzalwana wethu abazalwana basegoli baxhuthisana ngathi xa siye pha singazi noma masiye kwababa
noba siye kwa-Elas kumnandi kuyaxoxiswana noLinda asazi uma masibhukhe noma masithini. So kufuneka into enjalo ubafuna abantu. Xa unjalo ke awukho religious, you are a believer. And fana uyazi uba into yokuba yi-believer iyatestwa. Uyabona uba abantu bathanda one on one bazokuphoxa one on one uthi uyibone lento indlela abancedakala ngayo aba begroup. Uthi yo bazincedo sibanibani bavele babathande as a group. Mna iyandilimaza lento ka one on one. Because one on one you experience weaknesses zabazalwane nabamane befakaza. Efakaza kanjata achonsu inansi kumbilo ave ndiphoxile. So wena impoxo uyiva first hand. Kanti lowe group bagqibela ngokuthi haleluya hosana hosana uyo end up ujoin abaka hosana kanti uYesu uthi welcome abantu in your house who need a meal. Ungamane ubala amagaqa enyama lapha ndweza. Ufika usinika ama biscuits thina asesimunye lapha. Kodwa ke bazalwane xa bekungaphekwanga wathatheni nama biscuits. Yeah, all right, asindisiwe. So nivile ke iphi lika Timothy 1 Timothy 3 verse 2 apho kuthethwa ngomuntu ozoba i-deacon okanye ozoba i-elder okanye ozoba i-leader kuthiwa mabe ngumuntu onobubele abamkelayo abantu. So an elder must be a man whose life is above reproach. He must be faithful to his wife. He must exercise self-control, live wisely, and have a good reputation. He must enjoy having guests. Aguchuba, he must accept guests. He must enjoy it. Having guests in his home. And he must be able to teach. Kutsho ukuthi ngokusuthi kuba sebekhona uvela ubavu uthi hayi ke kuba senikhona. Sendiyanamkela kuba ivesi ivele yatsho lo Yesu wethu uyasinyanzela. Yazi uba ukuze ube inkokheli qiniseka uba uya enjoya. Nivile satellite leaders. Lili Nira Kasilen obaba ke ndiyabazi nokanti bayathanda bona. Ulansika osiphoza likho bye bye asiyika kakhulu uvela oba isatellite yakude enza basingabikho. Mina ngicela ninikele ikude enza abantu ngabe namthwalo nje abantu abavakashayo. Ndiyancokola abazalwane otherwise isatellite leaders zonke zalapha ecaweni they are open. Kodwa ndiyacela isilingo sokuphoxwa ngabantu ku one on one uvele wazi ba usinyamezelela ukukholwa kuba ulikholwa. Okokuqala kwawusi accept ubungasi accepteli thina ubusi acceptela lo okuthumileyo. Kumjungulo obhalela into yoba enjoya abavakashi kutsho uThixo ndithi kutsho ukuthi ke ngolento yakho kufaka abavakashi ivuyisa abani lo esithe une personal relationship. So zonke izinto zenze abantwini they should stem from pleasing uThixo. Bazokuphoxa abantu uyothi ngumkhweze emotweni angene ngodaka omnye umkhweze emotweni avathele ucango omnye athi uyaluvula kuphume le ndawo kubamba mbone sekunika xa ehamba. Ecela usosiyibambe mama Malimba atsha thathina zipesi yakhe intombazana ixwaye izihambele ukunikile ihandle yocango nawe uyiphethe ngesandla mama Malimba uyise utata Malimba hayi ndinikwe ngulindi uyikhupha apha emotweni. Abantu abaninzi bazikhuphe ebantwini. Abantu abaninzi baye sometimes ubiza abazalwane bolala kwakho bashiya itoilet iflasha ubusuku bonke. Uthi uyaphuma phakothu isakhala ucimba kukho umuntu osanda ukuphuma uthi ngo3 ayibisakhala nje ngo4 isakhala ngabazalwane kaAbo and khange basuke emakhaya nabo basithi ndiyowagqiba kala amanzi. The accidents of life ungamvumeli uSathane akukhuphe ebantwini as individuals. Ungayivumeli because iyona uSathane angayifuniyo because uYesu uchilo pha uba indlela emasithandane ngayo ku 1 John
I mean uJohn uThixo utshilo ngoJohn 1 John 3:16 uba sibona ngolhlobo uthando loba uYesu wancama ntoni ubomi bakhe nathi masithini masincame ubomi bethu ngenxa yabazalwane amanzi etoilet bubomi bakho and abanye bave baye kitchen babethele rama ugqibele abantwana ayibethe and imbe into yomzalwane oqaba irama kwizilayi zonke because andazi bakwenzani ngo isilayi nesilayi sine rama yaso bahlukuhla inhloko mama uGadebe naye kusho akayiva kahle lento hayibo lindi unjalo ungabisasivakashela uqaba 1 alright yo omnye uqaba irama idibe ibe lapha xa silumi sonke iphume irama ngokuyiphumayo ke Malindrich uyayibona ba imali yami ke iphuma kanje irama ayifanelanga ba uthi xa uluma iphume uyamkhubekisa umzalwane sizombona sengasa enjoy ukuba nabazalwane irama mayihlale ngaphakathi kwezonke omnye ufaka usino uthi 1-2 kodwa abanye abathi 1-2 sino bayibetha kwelicala bayixoselele kwelinye icala baphinda thatha ixesha eyicoselela ufuniswa kasingabonakala abesele idibanisa xa eluma iyawa ngithanda abazalwane mina abazokwenza ungayenzi la vesi. We know what real love is because Jesus gave up his life for us. So uthando masulukope kuYesu. Kuthiwa so we also ought to give up our lives, not just our cars. Kusho imoto zethu into esezantsi. Give up our lives for our brothers and sisters. Suthi ucunukiswe iramu de ucaba abantwana bomane bokuthathela inqawa pha. Ngenxa yerama. And abanye ke abanamsebenzi ufika afaka le rama, afaka ipoloni, afaka icheese, afaka ipeanut butter. Senibala ipeanut butter. Ufika isonka kuyintwana encinci nezi zinto ke. Yima neqanda. Xa ekhamisa kuqhekeka ezindawo. Ingathi udla ibhega. Yilonto ke abazalwane bava bakuthandela ecaweni bathi uhambe kakuhle. Ya xa sehlukana ngawuthatha sobhuza nje uthatha indlela enyukayo umthatha indlela ehlikayo so bese sidibana ecaweni. Uba ufuna ipesi yakho obuyishiye endlini zokuphathela ecaweni. Ukwenzela uba ungathi xa ufika uphinde undiphinde. So ke kusho ukuthi ke bazalwane sizothandana kodwa ke nawe bacingele. At least ndicinga uba xa seyifaka into eyi-1 esonkeni yinikwe ngumnini imze yesibini. Ngeke. Ningasosibe ngamaqanda onke. Omnye uthatha iqanda elibhoyiliweyo alixube neqanda elifryiweyo. Inoba nibaza abazalwane nini. Omnye nje ufike uthi yabona umama ubisi. Uthi unxaniwe. Exoke ngoxa uzokhona athi hayi ndidle ipoison wena sisilindi ungabi nanxa ndiva ngathi ne-ulcers. Ngathi abantu bama-answer. Abantu bama-answer. Uthini? Uthi uziya angazincama noko. Akutransport. Not uba akugxotha yakutransporta nje. So ke sithi ke bazalwane uthando lomuntu uwe religion alikho social. Alukho one on one ake enjoy. Kusho ukuthi nami ndandifana bandibe yi-elder ke because ukuba nabazalwane ndakurhalela ngo-1997. Ubingathi ngagcwala kwami kanti ngizofumana umfazi oright. Ka bengicinga ngoba kuzofuna abantu abamanje bakhupha because ukugcwala kakhulu pha emission. Bake nabo because ngoxongo wasemission uba ngaba kukho umuntu okuphi streetwise 2 egate uzongena kanjani pha. Because xa ungena ze kulindile ziyi-8. Kuyanyanzeleka ngoba
xa ungena uvela ungena uyifaka apha etoilet uyodlela etoilet uflash oko but ke abantu bethu they are very nice shame abangabantwana bathi banempuza anti nani nanivashele emishini nihlala kamandi pha and ke nihlala inxa tata wakhona nasamsebenzi namntwana noba ngajikisa kanti uyajikisa pha ecaleni ukwamba and kuthiwe mna njengeleader I should enjoy ubukhona ke bazalwane xa ndivala uthando luyadlekisa. Love is very expensive. Silubone kulo siyasanga besamkela ngothando phasa bethi inqwema saphuma kunqema saya ntona ezinye izinto esizitye ba izikonzi from izikonzi imibhako from intontoni and asihambe kwangoko xa sesifikile. So fanele uvele uzazi uba xa uzoba nothando nenhliziyo evulekileyo uthando luyabiza. Love is very expensive. I guess sizothandaza into esoyithandazela ubuthi akasincede iChristian family ibe eyamakholwa nothi abantu benkolo yobuKristu singabi ngabantu abahlanganiswe inkolo yobuKristu apha ndihlanganiswe bakhona uziya ndazi uba xa ndizecawe ndizobona uziya and kungenzeka abanye benu bayayiva le nto iyaphila kuni uba xa uzapha uvuyela ubuzobona abazalwane individually and ukuze uzibone uba ukho religious awunandaba noba liyancipha ibandla as long as ekhona umuntu omnye ophambi kwakho xa behanjiswa ke kubaleke nyani ungaveli yu banisa sebehambile hayi nami ndiyahamba ndiyazibuza ndihlalele ngathi kanti ndihlele esiwogweni uthela uba ndinyanisile xa behamba kangaka naku nalo uhambile and inzima xa kuhamba nomuntu oyeme apha esithini lo muntu asiyindawo ndizomela otata asiyindawo hayi ndathi ndiyabona uyazi uba sometimes uba right ude uzisola uthi kahle uba ndirongo ngeke. So if uyabona uba abantu bayabe babaninzi ababarongo ude uqala ukubalandela nawe ude ubusolo oburight bakho uba ngenzeka ubudeceived somehow. So thandaza ke ngoku ngicela siphakameni olwazi nondira kudala bejikisile I mean obulumko. Okay, siphele ke in details kwilanto kuthando ukuze sikubone uba unothando lobuKristu unothando oluChristian. uYesu bazalwane wafike wangurebhayi owehlukileyo. Niyakhumbula kuthiwa mamalishi xa abantwana besiya kuYesu babanqanda abantu uYesu wathini kwabanqanda wakhalimela because urebhayi ngumuntu oyengaxhumani nabantu. uYesu wafike wasibonisa uba ukuthini uba ngumKristu ukufana naye kuba ungene enhlizweni zabantu as individuals. Uyazi baxa ungene enhlizweni zabantu kunzima nokuwa because bayakulandela abantu senhlizweni zabo ngeke bavume tu uhambe uyofuneka ifoni bayicime noba umjungulu uzithulele ulele kwakho uyahona abazukuyeka because uyakholwa. Uba kukho abantu abathi xa uhamba naxa ungekho bakufowunele bathi uphi na mbhemu ithetha uba awukho religious, you are a believer, ulikholwa. Kuthiwa abantu bayobona uba ningabafundi bam kuba nithandana. Ukuze kubonakala uba siyathandana ke kuba sixolelane. Umxolela umuntu ngongadiseviyo just because you value i-relationship yakho naye. Uqiniseke uba uMatthew 18 umenza ngenkani kunoba ube nengcamango ezimdaka. Ndiyacinga nje xa ungxamele umuntu nisendlini enye ubabi engxamele uSiyen nihlala kanjani engxameleni ahlala apha ecawe kwesofa umngxamele umane uhleka nakwa so akukuthakatha oko because for me kungcono kusethiwe uliganxa in expressing umsindo wakho kuthiwe sizokufundisa uba ngcono kusethiwe ziya awuna approach siye sikufundise i-approach kunoba kuthiwe uyigcina ngaphakathi into at least masive noba siyive kanjani noba iphume ngendlebe noba iphume emahlweni ayiphuma ngemlonyeni kodwa mayiphume sazi uba there's this issue then sidile nayo. Ndifuna sithandazeni ke into soyithandazela kuba uThixo asincede singabi ngabantu abalapha just because
we want to be part of a group. That's religiosity. Nento basazi bakukhona uThixo somewhere. Mangabe somewhere uThixo mabe lapha, set him before you all the time. Wazi uba ungumazi wenhliziyo. Yiba mhle kuye. Sholo uzoba mhle ebuhlobeni bakho nabazalwane. Amazwi owathethayo man. Xa wathetha kuye waminishe man. Ungayiculi into engabhadlanga vele uhamishe man. Wayiphuma uyocama. Thixo wethu namandla siyabulela ngezwi lakho. We pray that you may help us. Our flesh leads us to being religious. Siyaphoxeka ku-interacta nabazalwane. Sienda up sikhetha the safe space ekukuba general. Eyokuba sithandane in general. Kodwa ndiyathandaza Nkosi be-Christian family noba siyanda. Siba baninzi. Kodwa i-relationships zethu zibe personal. And sikunyamezele ukunyathelana. Kuba siyazi uba siyasondelelana nakanjani sizonyathelana. Amazwi kaMatthew 18 osinike wona azokwenza ubuhlobo bethu bube bobububo siwakhonze. Sikwazi uba sihlangana naye umzalwane uba kavumi ubusimoshile sibize umnye noba babini. Uba akavumi nakwaba babini sixelele ibandla. Singalibili ibandla elibhekana ngezikhondo zamehlo. Singabili ibandla who has lost their first love. Singafuzi ibandla lase-Efes. Singafuzi ibandla elalene reputation of being alive. Singabili ibandla eline reputation of loving people. Sithanda nenyani sibe brothers and sisters. Isimilo somnye xa sisakha omnye avuma ukwakheka. Sifundele omnye komnye ukuba patient. Sifundele omnye komnye to forgive. Sifundele omnye komnye to be kind. Sifundele omnye komnye to have love that doesn't give up. Singatshuba usibanibani simncamile akalungi. In the name of Jesus. Amen.